Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengawali perjumpaan kita pada malam ini, Pak Ibu, willau iko ininnawa madeceta, kepada mabbaca surah Al-Fatihah. Takiringangi baca Fatihah tasi, lokko ri alena anakta, silessuretta, keluargata almarhum Patris. Mawari kasi ri lawanganna engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipabelaiwi pole okko passessana kiburu'e. Amin. Ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hazihin niyya bi barakatil Fatihah. Iya, benar. Amin. Bismillahi masya Allah la yazuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yusriku su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana fa min ni'matin min Allah. Bismillahi masya Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini semua datangnya dari Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan kita semua ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, aga naola alena anakta e almarhum Patris e, melo maneng mo yola, Pak Ibu. Iya. Alena almarhum Patris e jokka lo yolo. Iya. Dan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, akan menyusul sama almarhum. Cuma de' minerusse makkeda niga yolo. Iya. Idi ga yolo atau iya ga monri. De' minerusse. Magai? Ya, ibu tarasi pale, taro niya pai monri di yolo. Oh, pada-pada. Itu adalah merupakan rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabaca onnang anakta e, Ustaz Tasri, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada ajalnya, kata Allah. Ya, jadi itu disangat tu ajalang. Macam mana bahasa penting ya? Oh ya. Iya tu disanga ajal batas. Iyana tu nabiasa to makkeda, "Oh, nadapini ajalanna tu." Artinya nadapini batasna. Ipancaji bahasa Indonesia idi makkuke. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batasnya, kata Allah. "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini batas purana pattentui Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun." De' naweddingi pamaju makkotoparo, de' naweddingi pamaju. Namu pekkogi batena mappoji benena almarhum Patris, de' naulle halangi malakal maut. Tapi to sukkuru, Pak Ibu. Alena almarhum. Kenapa yang to sukkuru sasna to mate? Tapi Pak Ibu, boleh kasi massempajang subuh. Tau sehat. Iya. Lalu kemudian beliau ini umurnya masih 40, iya, 55, 45, oh, 55. Malolo moga Bapak atau matuani? Malolo moga Bapak. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Oke, Pak. Iya, ko ennenni pulona taung umuru'ta naseng Nabitta, he, waspada nako. Iya, makkedai Nabitta, bennengngi ase ki, Pak, ase. Oh, Pak. Oh, Pak. Ase. Kasemu tulisan ase? Iya, padi. Resa. Bennengngi ase ki, Bunda, tabe Bunda Besti. Bennengngi ase ki, makkedai Nabitta, iya ko ennenni pulona taung umuru'ta menuju 70 tahun, Sangking-sangking. Sangking-sangking apa? Sani urut apa? Depa. Pada ita ko de'gaga tomatoa ko cacawala. Alhamdulillah. Oh, lenyap mana nih tomatoa? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Yakko nadapini ajal purana pattentui Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Inilah pembuka kita pada malam ini. Meloka jolo makkutana, gangkanna tette siaga to paja te mattasia? Sampai cau? Oh. Oh, iya, cau apa naje? Oh iya, insyaallah. Baik. Ayo, Bu. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Sehat-sehat maneng muki, Anda? Ih, namu degaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat di, Ibu di. Ibu. Pak Besti. Namu degaga dui, iya ko to sehat, alhamdulillah. Iya. Cocok nih, ga? Itu ke manoko. Iya, makanja Ustaz mega dui na to sehat, alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mengawali takziah kita kembali, kita akan mendengarkan satu kisah, Bapak Ibu. Kisahnya Nabi Musa alaihissalam. Oh, Besti. Kenal Nabi Musa? Kenal di mana, Sota? Tahu, bukan kenal. Engka to pura kutanai ko cempa makkeda kenal Firaun, naseng kenal, maka, oh, melo karewa masiga yang ke keluargana Firaun. Tahu. Nabi Musa alaihissalam didatangi oleh umatnya. Rata-rata umatnya Nabi Musa itu panjang-panjang umurnya. 500 ni tau makkasiwiang. Iye umatna Nabi Musa mangolo okko Nabi Musa, "Ya Musa, kuaseng idi Nabi Musa weddikki mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, meloka millau tulung, tatanaiwi gare Puang Allah Ta'ala. Kira-kira iya ko mate ka na 500 na tau je makkasiwiangnge, kira-kira suruga aga naponroang matu Puang Allah Ta'ala?" Udangngi gare Puang Allah Ta'ala, Musa. Makkeda Nabi Musa, "Oke sih." Nabi Musa langsung bercakap dengan Allah. Salah satu nabi yang bisa berdialog langsung dengan Allah adalah Nabi Musa alaihi salam. Makkeda Nabi Musa, "Ya Allah, ya Rabb, engka jero ummaku makkutana." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kusseng motu Musa. Hambamu adalah umatmu yang sudah 500 tahun beribadah kepada aku." Makkeda Nabi Musa, "Cocok, Puang. Aga nakkutanang Musa?" "Eh, Puang, kira-kira yako mate ni ro ummaku, Puang, kenroi gare suruga aga gare tonroi taroi?" Apa naseng Puang Allah Ta'ala, "Musa, sampaikan sama umatmu itu bahwa meloka matu taro yako mate di neraka jahanam yang paling bawah." Baik, baik. Ayo. Ayo. 500 taung massempajang. 500 taung makkasiwiang, Pak. Apa naseng Puang Allah Ta'ala? "Musa, sampaikan sama umatmu itu. Iya ko matei, neraka yang paling bawah tempatnya," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahayana. De' namakkutana Nabi Musa, de'pa natanai Puang Allah Ta'ala makkeda magi. Rewe'i Nabi Musa lo pudangngi ro umma'na. Eh, silessureng. Eh, pole nagiga siruntu Puang Allah Ta'ala Musa, iya purana mabbicara. Eh, aga naseng Puang Allah Ta'ala, suruga aga matu onroi? Makkeda Nabi Musa, he, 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 he. Tania suruga. Neraka paling bawah. Ya ko mate ko naseng Puang Allah Ta'ala. Eh, Musa, 500 nakasi taung massempajang. Makkeda, akko toro adanna Puang Allah Ta'ala. Oke ni Musa, de'ga masalah. Saya rela menerima takdir Allah. Tapi kuillaui Musa tabe siseppi loki mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Satu permohonan saya, permintaan saya, siddipi, siddipi. Ya Musa, iya ko memang napattamaka okko neraka paccallana Puang Allah Ta'ala di neraka Jahannam, kuillaui Musa, pudangngi kasi Puang Allah Ta'ala, napaloppoiwi aleku. Iya. Suroi Puang Allah Ta'ala paloppoiwi aleku supaya iyaro matu okkoka yolona pintuna neraka Jahannam. Iya ko engka tau melo tama, de' nanulle tama nasaba magi engka ga mahalangi manengngi tau. Masya Allah. Mele nalapa tau. Loi napurang Nabi Musa Puang Allah Ta'ala, Puang, natarimani tu biasa tapurangi tu ummakku tu, natarima tapattama okko neraka jahannam. Tapi naillau yokko idi Puang, tapaloppoiwi gare alena supaya weddingi mancaji pallawa ko engka melo tapattama okko nerakata. Apa kata Allah? Musa, sampaikan sama umatmu itu, kalau dia meninggal dunia, saya akan masukkan ke dalam surgaku, kata Allah. Apa maksudnya? Apa hikmahnya kisah ini? Tabe pae. Nappani makkutana Musa, "Ya Allah, tabe he Puangnge, iyaro wettunna makkasiwiang 500 taung, mapai na neraka melo taponroangngi?" Apa kata Allah? "Memang Musa, saya tahu umatmu itu 500 tahun beribadah kepadaku, tapi engkaro bali bolana Musa e, malasai de' nengka nacelle-cellengiwi. Kasi-asi bali bolana de' nengka nabantu-bantui." Bahkan sibombe-bombe. Pak Besti, niga engka bombena? Alhamdulillah. Nala deceng de' gaga mengaku. 500 tahun makkasiwiang, apa kata Allah? Memang bagus hubungannya kepadaku ya Musa, tapi bali bola. Bu, borrona naseng luar biasa. Sombong karena harta. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Aga je melo tabborro apa, Ibu? Iya. Iya tu waramparangnge, Bunda, iya ko tania idi salaiwi, idi nasalai. Di? Cantiki aga melo tabborro cantikta, Westi. Iya, kayak 17 tahun cantik mopi. 25 tahun cantik mopi. Tapi tabale gare 25 e. Oke lah, cantik mopi jere Ustaz e. Tabale gare 17 tahun e. Iya, ko de' napada pariakambue nauli ta Besti. Akko memang iya. 71 tahun, Pak Ibu. Niga 71 tahun ke umurna. Tai tani. Bendengi makkunrai Pung Ajitta, padani pariakambue uli. Degaga jika patisu ko cecebala? Oh. Oh iya, ajana, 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 ajana. Memang sengaja aku bawa tu iya surubang pattaneji tu belo-belo iya pasusu puse. Iya. Iya ko engka tuan rumah de' na mengerti, kuala pasumpan susunya. Iya. Ajana, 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 ajana. Daung, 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 daung. Iya. Daung, daung, daung. Naitani kasi mamminya Ustaz. Oh, loroka. Kipas. Tapi de' gaga. Makanya, iya ko tania iya kasi millauang iya leku, de' to na najampangi, kampai. Tissu sibawa kipas. Iya, oh iya. Tuli melo metta na de' gaga perasaanna. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itulah sehingga kata Allah, "Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas." Dong, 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 dong. Engka wita konyoang iye, melo yage konyoangnge. Onde-onde. Ah, cocok. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkedai Puang Allah. Melo ki. Ya. Oh ya, tapasani jolo tu kipas. Nappa ki pada tudang. Jamba-jamba ku. Oh, melo te maringkalinga ceramah. Kada Ustaz Besti jare matta sih. Ah, iya, iya, makan jani. Ya. Ancakini sadding. Oh. Iya. Iya, ya, ya, makan jani. Macakkini sadding aja ku je. Ya, masunat. Apaan? Iya. Iya. Ya, makanya nih, Sas. Sas. Ya, makanya nih. Iya. Ya, gini. Sas Sri. Jadi gini, bincang nanti acara. Ya. Ya, baik. Ah, kan jadi cekek na aja. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah, makanya nih. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, upakolisi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Duribat alaihimus zillah aina ma suqifu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, engkau akan hina," kata Allah, "di mana pun engkau berada." Dua yang menjadikan engkau mulia. Pakanjaki hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian wa hablim minan. Namu pekkogi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Namu 500 ki taung makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, tapi ko majaki mabbali bola. No, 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 no. Ibu, jangan putuskan tali silaturahmi. Jangan sibong. Apa kata Rasulullah? "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang sibong bebong. Apa, apa, apa. Jadi tahu, nama parengarang, apa dia maparengarang. Amma apa jadi melo salah-salah? Hei, aga rekeng aga? Gara-gara aga? Gara-gara aga mana we? Matega maki Bunda Besi depa to sempa millau dampengi. Makkedai Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Jangankan masuk surga, baunya surga. Hei. Hei. Jangankan masuk surga, Besti. Matinro maneng ika, Pak, Besti-Besti ya, Pak? Oh, iya, iya. Jangankan masuk surga, Bunda Wisti, mencium baunya saja susah. Ih, nappa iya borrona ri bali bolana. Masya Allah. Massempajang memang, jangan sampai taseng aleta makkeda, "Oh, massempajang iya." Belum tentu kita masuk surga. Belum tentu. Betapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya ko pura massempajang. Di? Ayo. Betapa banyak orang. Nah, iya tona ja bunda-bunda besti, tapi tania ko caca bala. Iya, komi tu saliweng. Ri Mallang. De tu gaga to Mallang, oke. Oh iya, de tu gaga to Mallang. Wih, Masya Allah, pura massempajang. Engka matoji kelompokna tu makkunraie. Besti. Maga siko je? Manu siji tatappamu tu. Tania na limanna napake majjil. Yanu, niga je? Biasa ko mita kaya makkunrai makkoro bunda tuli massu timunna, biasa ka makkeda, "Ih, Puang, aja no palisu itu timunna." Karena kan rahasia ilahi. Masya Allah. Nappa we tuli nacurita bali bolana, nasengngero bali bolaku memang sogi mega duina, tapi oh anakna. Iya ko ele ilai mantara ilai jempui. Magi je to ko ilai mantara ilai jempui nappa ngoje. Nasaba anakku iya, wi, ittana na massikola de'pa gaga jempui, de'pa gaga mantarai. Yelle kapang anaknu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, perbaiki hubungan kita kepada Allah, perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Iya. Satu kisah lagi, Pak Ibu. Seorang ahli ibadah, Abu Ayyub bin Hisham. Kenal Abu Ayyub bin Hisham? Iya, wah, sisi gimana kenal? Saya bilang, "Weh, adakah yang kenal Abu Bakar Siddiq?" Naseng, "Kenal, Ustaz." Makkeda, "Hehe, sota, Pak Abu itu." Iyaro Abu Bakar Siddiq, sahabatna Nabitta riolo. Naseng, "Kenal di mana?" Makkeda, "Kenal di mall." Makkeda, "He, aja maccarita mall, engka pengalamanku iya ko mall e." Oh, besti. Tamaka okko mall e, mita manaha tomatoa, Masya Allah, Pak, 73 taung umuru'na, woi, napake mopi baine, tau setia. Setia mopi ko ibu, Ibu Ji? 70 ni taung lebbi, Pak, we, setia mopi tau mole, pasikande-kande mopi, napake mopi bainena, Masya Allah. Makkara-kara, cek, cek. Engka toje ro tomatoa setia. Iya. Loka tanai makkara-kara, we, Pak. Apa resepna sampai setia ki sibawa ibu makkotu? Naseng setia aga je, naseng, we, ku perhatikang ki. Tuli tapake je baineta tu, e. Naseng, we, tania je naseng setia iye, nasaba panna-panna uleppasang makkai ga balancana. Bah. Urane sekke. Masya Allah. De to gaga to sekke ko caca bala. Ah, mega? Oh, de gaga. Tapi Bunda Besti, iya ko engka urane sekke ko caca bala millau tulung aja taparakaiwi. Bawe ko tu jembatanna la sape. Iya ko nadapi tangana sokkangi no. De gaga gunana urane sekke, Pak, tapi padi, tapi millau dampeng padi. Bahkan iya tu urane sekke, Pak, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur gara-gara sek. Upakkulingi, Pak, upakkulingi, Pak. Bapak. Monri, monri. Bapak. Tapi, Pak, makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, maga iye penghuni kuburu'e naisessa yokko kuburu'e?" Naseng sahabat e. Makkedai Nabitta, "Hehe, sahabat. Melo ko ga mussengi, iye naisessa lo pengurane ko caliro'na kuburu'e, nasaba sekki kori indo ana'na." Tiga sekke 01 katenni. Oh iya. Alhamdulillah. Wih, ternyata pale itu urane sekke tania makkeda makkokko mani nangka Bunda Besti. Pada zaman Rasulullah pale engka memang na. Ih, Abu Sofyan. Oh iya, Nur mana? Engka memang riolo, Bunda. Abu Sofyan, bainena Abu Sofyan Hindung sanganna, jato di kasanga Hindung. Oh, taeng. Hindung sanganna mangolo ko Nabitta. "Assalamualaikum." Makkedai Nabitta, "Waalaikumsalam." "Hindung." "Kareba, Hindung?" "Kareba madeceng mo, ya Rasulullah." "Engka je melo makkutanang, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Aga si je melo makkutanang, Hindung?" "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de'na pudang?" Tangkalinga, Pak. Oh, Pak. Makkedai Hindung, "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de'na pudang?" Aga naseng Nabitta, Besti? Wedding. Iya ko sekke. Jadi ko tamani WC we bapakna Bunda Besti, lo nakicoro-coroi dompe'na. Iya ko engka 1 juta alamui 100.000. Magai? Ih, la mata doi. Alani pale 200.000. Langoa. Alai 200.000 Bunda Besti, tapi materruki loko pasa Pekkabata. Alliangi bale Bunda Besti. Bale cepa, bale baronang, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Cepa biccu, ena makkoni rajanna. Iya tu je nennakmu je. Ai, angkalinga bawanni. Masya Allah. Alliangi bale Bunda Besti. Bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Taro tongko-tongko kami mana ko sena mejange. Iya ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Sayang, loppe a. Udanni Bunda Besti makkeda, "Weh, sayang, ele mopi na pole ka pasa itu, pole ka malliangi bale, engka tu ko sena mejange." Loi nabukka la sekke. Oh. Kue coklat. Sambunganna mana moje? Loi nabukka la sekke makkeda, "Weh, kanja paka je pale pakanreammu sayange." Udanni Besti makkeda, "Makanja memang tu kudo ikocci. Enggak suruh ko sekke." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi Pak, Opa, Opa, aja kita sekke padi. Iya. Abu Ayyub bin Hisham. Iya, tolli susi. Abu Ayyub bin Hisham, Pak Ibu, seorang ahli ibadah. Satu ketika, setiap malam beliau selalu bangun di tengah malam. Iya. Setiap tengah malam mesti motoi. Apa yang beliau lakukan? Massempajang tahajud. Aja na yakkutanangi sempajang parelluna, sempajang tahajudna setiap malam. Ayo, Bu. Biasa maneng mokki moto tanga benni? Motoki maga? Teme? Moto mitteme. Hei, oto massempajang. De naya manenna to matinro itu, Pak, diberikan nikmat oleh Allah untuk teme. Ternyata teme itu nikmat dari Allah. Alarm nalengi Puang Allah Ta'ala tanah. De naya manenna to matinroe, Pak. Pak Besti. De naya manenna to matinroe, iteddu okko Puang Allah Ta'ala melalui alarmnya Puang Allah Ta'ala itu. Makanya iya ko moto ni teme Bunda Besti, mala neki wajenni. Assampajeng ruang rakang nappa siki matinro, tapi de apo je idi. Biasa lalo de naibukkai matae tello to teme. Kamu koro padi? Iya kan masukna mesene dalam kawarai ro Besti. Abu Ayyub bin Hisam moto ri tangnga bennie melo i mala wejenne. Masya Allah, engka manaha tau mabbaju pute tudang okko birinna wujunna. Makkedai Abu Ayyub bin Hisam, "Siapakah engkau?" Makkedai mabbaju putewe, "Saya ini adalah malaikat yang diutus oleh Allah." "Weh, Puang, terima kasih banyak, ya Allah. Inilah mungkin buah sholat tahajud saya setiap malam. Engkau kirimkan malaikat ke dalam rumahku, ya Allah. Terima kasih banyak, ya Allah." Aga itu paling mubawa? Mappajanang kamu bo mubawa? Makkedai ro malaikat, "Inilah catatannya hamba Allah yang bangun setiap malam." Jadi tabe, Pak, Ibu, ya. Engka tu malaikat napancaji Puang Allah Ta'ala untuk catat iya tanna yang bangun setiap malam melaksanakan sholat tahajud. Jadi ko depa nengka to mattahajud berarti depi gaga asetta okko bobbo'na malaikat. Moto memang naki matu, Besti. Besti. Moto memang naki matu. Iya. Jadi engkani asekku okko tu malaikat. Makkedai malaikat e, "De gaga je asemmu okko we, Abu Ayyub bin Hisam." Hah? Apa sih masalahna? Nawenni-wenni ka je mattahajud e, Abu Ayyub bin Hisam. Iya na nalleppakka okko bolata e. Setiap meloka moki yasetta Abu Ayyub bin Hisam, tuli natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? "Malaikat, jangan engkau catat namanya Abu Ayyub bin Hisam itu." Makanya malaikat, "Mapa nengka ya Allah?" "Jangan engkau catat. Memang dia rajin beribadah. Setiap malam dia bangun sholat tahajud. Tapi engka ro bali bolana malasa di dan karena celeng-celeng. Itulah yang membuat aku murka kepadanya," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ni kisah, Pak, Ibu, sini. Artinya apa? Pakanjaki bateta mabbali bola. Oba. Oba. Bali bola. Bali bola. Pakanjaki assisumpungetta lao ri padatta rupa tau. Yang terutama bali bolata, Pak, Ibu. Silessuretta we tawe, Pak, Ibu, mapparengngerang aja ki nangka je. Biasa to jangka to massilessureng si bombe-bombe padi. Engka ga ko caca bala? Kenroi. Oh, ori masila. Oh iya. Oh, mapprotes itu masila. Iya, okkomi anu, mallang. Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan, aja kita salah-salah, Bunda. Iya, tapi hei, jangan sampai mate ni kasi tomatoatta melo mopi kirimangi passessa lokko ri alena. Weh, sudah cukup, Pak, Ibu. Iya. Cukup ni wattunna tomatoatta ri lino batena kasi sessa tu, Pak, Ibu. Wih, Masya Allah. Masa mate melo mopi sessa, jangan. Pekkogi carana sessa tomatoa, Ustaz, ketika dia sudah meninggal dunia? Weh, iya ko mallaga-lagaki massilessureng, maka azab Allah Subhanahu wa Ta'ala ditimpahkan kepada orang tua. Itu. Hei, hei, hei. Tapaham mo je? Aga. Ya, ko salah-salah ki massilessureng. Mallaga-lagaki massilessureng gara-gara waramparang, we, tabe, Pak. Makanjani pappinaddi to ko lino, tapi we, tomatoatta kasi almarhum, almarhumah di alam kuburnya. We, Puang, we, cilaka paga iya jajiang anak. Masya Allah. Kenapa? Dikirimkan azab ke dalam kuburnya orang tua kita. Nasaba magi? Anakna wijanna mallaga-laga yokko lino. Jangan, Pak. Cukup ni kasi tomatoatta, Pak, Ibu. Ri wattunna tuoki okko lino, wih, liwa sessana kasi makkunrai. Bapak, Bapak, liwa tu kasi sessana kasi indota ri wattutta ilalekki babuana indoe, Pak. Wattunna mangidang makkunrai na liwa tu kasi sessa, tataneni, tataneni. Pak Besti, masessaki ko mangidangi? Masessa, Pak. Iya. Umur 0 sampai 4 bulan, Pak, Ibu, masa ngidamnya perempuan. Oh, kasih. Engka to makkunrai mangideng iya pa namakanja pappineddinna, iya ko naita lakkainna menre ko coppo'na lamari. Itu gaga ko caca bala. Ini anu aga-aga de nangka nanre, itu melo nanre. Makkunrai, Pak, ko mangideng, Pak. Berarti sessana, Pak. Itulah sehingga kata ilmu kesehatan, ilmu kedokteran makkedai, iya tu tau mangidengnge agi-agi nailoki, tapagangkangi. Tangkalinga kalloloe. Aja na tangkalinga tomatoa, aja na, pa dettone di mana. Malolo-loloe tabe tangkalingai. Agi-agi nailoki baineta, Pak, pagangkangi. Nasaba magai, iya ko de tapagangkangi akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Ini menurut kedokteran. Iya. Jadi ko melo i manre pao, na tania wettunna pao e, tuttunni. Pare-Pare, Barru, Bangke, Maros. Loki sappagang. Dari umur 5 bulan sampai 7 bulan, wow, sessa. Tinro tammanyameng anro i kasi. Iya ko matinro melo i giling lo kanang, de nulle, melo i giling lo kiri, wu. Melo i moppang. Melo i lengang pada mui kubana mesti cacawala. 8 bulan sampai 9 bulan ri wettunna melo naki massu, namuttu danna kasi detto nulle. Kalamanganna standar sampai jolo ko melo itu. Oh, ai. Sessana, Pak. Iya. Melo siki massu mita tajang, Masya Allah. Seandaina ipapile, Pak, indota, Pak. Seandaina ipapile, makkeda, "Ibu, anakta bisa keluar dengan selamat, tapi ibu meninggal dunia." Apa kata ibunya? "Taroni, Dok. Mahatena assalah selamat mui anak kita." Begitu cintanya seorang ibu. Mallumpa-lumpa kasi darae massu. Bahkan engka makkunrai to, "De, na kubelo, toba da, toba da." 20. Tampusi. Nasa de na kumelo, de na kumelo, de na kumelo. Lo si puskesmas. Tapi pai, masuki mita tajang pajani gai sessa tomatoa. Tattambani. Rata-rata kasi ko pura mi mana makkunrai, Pak, maduku tu. Magi, gaga jamaah. Tammatinro, tammanre. Ih, melo nappa, nappa ni kasi melo manre. Naloi si. Paja si kasi manre. Maduku tu. Woi, alhamdulillah, maloppo ni kasi anakku, tamani TK. Paja ni gai sessa, Pak. Matteka toi. Oi, alhamdulillah, tammani kasi anakku matteka, tamani SD. Paja ni gai sessa, Pak. Ih, mancaji passikola SD tu. Alhamdulillah, tamanaki SMP, paja mopi gai sessa. Iya antarani ha. Iya, nappani. Tama SMA we, alhamdulillah, paja naro kapang kasi nasessa kasi anakku. Isessa mopi ka? Oh, tatambani. Oma, iya kore mualliang motoro, kutunu i bolae. Kalamanganna kasi tomatoae lo kainrang-inrang. Pung Aji, pinrang kasi dui tau, yang kasi kasi dui tau, melo kasi natunu bola we. Melo kasi suruh melli motor, makkeda ro Aji, taroni natunu bolamu. Alhamdulillah we, tammani kasi anakku SMA, makkuliani, pajani gai sessa? Nappani ha. Dui 100 mani napoto, nappa nahaleng okkoro 10 kali. Massu'na 1 juta nello. Alhamdulillah, Puang, taroni kasi, meloni wisuda kasi anakku. Purai wisuda kira-kira paja nenggai sessa. Melo si mabbene. Dele siki kainrang-inrang, ipasanra maneng di galung ya kai. Eh, tarono nak we, baraja na musessa kana, tarono botting nako. Purai botting isessa mo biga. Isessa mo. Ibawa siappona makkeda engka appomu, muparakai. Isuro si mattarana kasi, Pak. Indo e, Pak. Iya pa napaja isessa tu kasi tomatoa e, mate pi, Pak. Masa mate mi lo mopi sessai? Hei! Masa mate mi lo mopi sessai? Jangan. Makanya, pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang wanita menghadap kepada baginda Rasul, "Ya Rasulullah, inna ummi matat, sesungguhnya ya Rasul, indoku mate ini, bagaimana caranya saya berbuat baik kepadanya, ya Rasulullah?" Apa kata Rasulullah? "Fa asaddaq." Assidekangi. Makanya tabe, Pak, ya, Bu. Iya, ko engka pale waramparanna tomatoatta nasalaiyangi, tabe he, tassidekang. De itu nangka nasekkekangi tomatoatta, Pak. Jadi, iya ko engka anak nasekkekang tomatoanna. Biasa kaya makkeda we, na deji nangka nasekkekang kasi tomatoatta. Kalau manganna kasi, wi, pura sileppi ero di leppi si, nasubbu si. Ini kana taro apa? Wih, mate de muna gaga. Iya. Ona, iya ko nakenna-kenna ki dalle na akkarobangeng kana, wi, makkeda iya anakna. Elo siakkarobangeng na to mate. Tabe, Pak, pura manreki mendaftar akkaroba? Siaga ni kelompok apa ini? Lima? Alhamdulillah. Ayo, Bu. Pura manreni mendaftar kurban? Daftar ki, daftar ki. Oh, yang kata makkutana, Ustaz. Oh, de gaya akkarobangeng to mate, makkeda, hei, de nawedding. De nawedding akkarobangeng to mate, Bunda Besi, de nawedding, Pak, de nawedding. Iya wedding yakkarobang, sapingnge mi sewa bembe. Tapi ini akang yakkarobang, itulah cara satu kita berbakti kepada kedua orang. Masih lasi di Bunda Besti. Wah, pura apa ni koki asanna indoku. De. Diniatkan. Kalau dia pernah berwasiat, wena, engka ga madallemu matu na, akkarobangeng ka, wajib hukumnya. Tapi iya ko de, ya sidekkang ya sana. Tadi? Insya Allah, iya tu matu hewan yang kita kurbankan liquruniha, tanduk-tanduknya, wa asy'ariha, rambutnya, wa atlafiha, kuku-kukunya akan hadir nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi saksi, menjadi syafaat, di mana tidak ada syafaat lagi terkecuali syafaat yang diizinkan oleh Allah. Salah satunya hewan kurban itu, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi, Pak, tanrukna lagi, Pak. Bulu-bulunna, Pak, kulitnya dan kuku-kukunya hadir, apalagi ko dagingna, apalagi ko otakna. Hewan yang kita kurbankan itu, Pak, akan menghadap kepada Allah, ya, Puang. Aja. Saya ini adalah hewan yang dia kurbankan waktu hidup di dunia, ya Allah. Masya Allah. Jadi hewan yang kita kurbankan akan hadir. Ai, Ustaz, pura naki jadi, maingaki. Iya tu karobae, Pak, tania satu kali seumur hidup. Tapi perintahna Puang Allah Ta'ala, anjurannya abang kita adalah satu kali satu tahun. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar." Makanya Puang Allah Ta'ala, "He, eganna natuni mawalekku naga Puang Allah Ta'ala, dua miko illau. Fasalli li rabbik wanhar." Assampajakko, nennia akkaro. 10 ki siddi uleng, Pak Ibu. Naleng Puang Allah Ta'ala kesempatan sappa dalle, Pak Ibu. Iya. Iya ko oto, Bu, de nangka dipikkiriki setiap bulan 3,7, 4,5, 5,6. De nangka dipikkiriki, Pak. Weh, akkarobangeng. Batina naputar otakna pikkiriki. Coba. Coba. Motor wedding tacicili, Pak, de tapikkiriki. Weh, karoba tapikkiriki. Motor setiap bulan, Pak. Wih, pura siap kecilaka dia, kecilaka si. Akkaroba, de nangka takecilaka. Oh, sesekali ki mati. Nabaca nang kalian. Orang yang sudah meninggal dunia akan bermohon kepada Allah. Fayaqulu, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Iyaro tu ko anak-anak, iya, Pak, biasa matoka magguru mallawa, pada alena susah. Cuma ko takkala menre biasa sadakku de naulle no. Takkacilla yase. Yasa ya lappiak dennano. Magarai Puang Allah Ta'ala, engkau akan menyesal nanti, kata Allah. Nappa nillau ko Puang Allah Ta'ala, "E Puang, palisu ka kasi Puang." Nappa ka melo makkaroba, "We Puang, palisu ka tinampa Puang, hidupkan saya ya Allah." Makkedai malaikae, "Mate nako. Pertanggungjawabkanlah apa yang engkau pernah perbuat di dunia." Nappa ki melo lisu massidakka, "Ya Allah, palisu ka kasi Puang." Nappa ka melo massidakka, nappa ka melo mappatama dui ko masigie 100.000. Makkeda Puang malaikae, "We, pajaini mannennae. Ri wettummu tuo liwat to pannennakamu, mate ko liwat to nenna." Sudahlah. Oh. Oh. "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Berinfaklah, bersedekahlah," kata Allah. Na iya tona ja idi umma sellengnge. Iya ko melo ki lo masigie tuli pilei ro dui kaminang biccue padi. Oh. Tuli pilei ro dui kaminang biccue. Engka sidi biccu ipilei si kaminang makalujue tappana. Dui bonya. Ih. Kalau manganna kasi Pu Imang ko nabuka celengang, wi, batena kasi nadiki. Apa napa narampui sope? Dui bonyo. Inilah yang akan kita sesali nanti dalam kubur. Jangankan biyaumil qiyamah, okko mopi kiburu. Wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Puang. Hidupkan saya sebentar saja ya Allah, hidupkan saya ya Allah. Nappa ka melo massidakka we, kapakaje pale appalanna dui pattimurai Puang. Puang. Dui pattimura, asa mutu disanga dui pattimura? Dui bangku, dui sisabbu, kan 1.000. Pahala yang pertama yang akan diperlihatkan Allah nanti dalam kubur adalah pahalanya sedekah, Pak. Di alam kubur, Pak. Okko mopi kiburue, belum terjadi hari kiamat, Pak. Okko mopi kiburue, napitanni Puang Allah Ta'ala kere, engkani ro appalanna di bangkummu, we, Pak, palisu ka, Pak, palisu, palisu. Nappa ka melo massidakka, Puang, we, melo napassidakka manengi, wa, ko doi, ko 100.000, 1 juta. Akkadai malaikae. Tapi, Pak Ibu, kira-kira ko engka duita 100.000? Engka to duita 50.000? Engka to duita 20.000? Takkacillai dui 2.000. Lalo celengangnge ko yolota, meloka makkutana, tabe iya jolo. Coba, dui kega tapattama, Pak? Ya, 2.000, 2.000 koe. Ini Bunda Besti? Dui siaga tapattama? Paui? Hah? Oh, de nangka badui lo masigi ye. 2.000 itu? 2.000. Ini Bunda Besti? Oh, 2.000. Monri e? 100? Aga 100? 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo pattama, mapetta pakitai lisu. Ih, dosa mutu disanga mapattang? Iya, gelap. Iya, jona masiang. Iya, malillingi. Iya, ko 50.000 melo pattama. Wih, Ustaz. Natuju tu minyak 2 kilo. Iya, ko 20.000, makkedai bapak-bapak e pappelo e. Engka ga pappelo ka? Tapi pai, meloki ga paja mappelo, walengi rahasiana, aja tapau-pau iya, ko tumi caca balo ko pau iya. Meloki ga paja mappelo? Ye? Tapi, tapi, pai, tapi, padi. Tania golla-golla, tania. Aja tapau-pau iya, Pak. Iya, ko meloki paja mappelo, Pak, siddi mi rahasiana. Motoki tangnga benni, Pak, tabe, motoki tangnga benni massempajang hajja. Malaki wai jenne ruang rakang tu massempajang hajja. Niatnya meloki paja mappelo. Iya ko pura naki massempajang mabbarasallang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Akkani jaritta ko Puang Allah Taala. Koni monro rahasia Arafae. Apa padonganna? Ipauni ko Puang Allah Taala makkada, "Eh Puang, iya ko kugissa mopi pelo'e, alani nyawaku Puang, amin ya rabbal alamin." Mana? Iya mi disangai paja mappelo karena Allah. Iya ko pajaki mappelo karena istri, Pak, ai pasti mappeloki, Pak. Iya ko de'ni gaga baineta pasti mappeloki. Iya. Pajaki mappelo nasaba de gaga dui, iya ko engka duita pasti mappeloki. Tapi ko Puang Allah Taala onroi majjanci, Pak. Insya Allah. Iya ko engka sijulluakki pelong, bah, iya mana ko tarima padongengnge. Iya. Moto massempajang. Sempajang aja. Ya? Di, iya mero rahasiana, Pak. Iya ko 20.000 melo ipattama makkada pappelo ya Ustaz, natuju tu pelo surya biccu sibukku. Ustaz, 23 hargana su pelo surya biccu, tambai mani 3.000. Lasekke. Tapi engka moto ku 20.000 natuju pelo itu dua buku, engka tu pelo mabboi tau coki itu. Iya. Pelo apa sanganna? Iya. Mabboi tau coki. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jangan sampai kita menyesal, Pak, nanti di alam kubur kita. Nappa naki melo lisu massidakka, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Baik. Oh. Ya. Setengah dari 10. Hah? Apa? Pas millau doangi, pas setengah ni 10, di. Disimpulkan ni perjalananna. Tasiata ya. Jadi tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir untuk mencabut nyawa kita, maka tabe mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian. Ternyata iya na tudat-tudatta iwenni bundae, tudat-tudatta iwenni pae, bokong untuk menuju kematian. Wedding jaji Pak Ibu, kedatanganta malam ini, kehadiratta iwenniwi, ini yang menjadi asbab kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Tiga muslim. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala melalui lisannya baginda Rasulullah, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, kata Rasulullah, melo i maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia akan diringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu, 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 itu. Kemudian yang istimewa, Bunda, istimewa, Pak. Iyana wenniwi tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaika? Kat! Makkedai malaikae, "Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan, he, malaika. Engka tu atakku okko teka bale. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Noko sabi malaika." Makkedai malaikae, "Siap Puang, perintah dilaksanakan." Malaikat OTW, besti. Hadir datang menyaksikan kita malam ini. Tidak hanya menyaksikan, tapi juga berdoa kepada Allah. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu meninggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Njo pa tasala itu kaderata, besti. Besti. Njo pa. Apa? Njo pa. Njo pa tasala itu kaderata, Puang. Kaderata. Pura yaddampengi ni dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Ini yang istimewa. Yang istimewa lagi, Pak Ibu, tabe he terakhir ni aja na tu mangale. Iya. Siddi toji tu tanda ko engka to mangale. Ah, pappusau ni Ustaz, saya tu lima naleng. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang ketiga, tapi Pak, istimewanya kita hadir pada malam ini, semua yang ada di sekeliling kita malam ini, insya Allah akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Iya ko engkaki macilaka natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta wennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala, eh, Puang. Magi nengka Haji Raja Wali, contoh, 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 contoh. Mage anggara Ibu Haji Rajawali tapatana ko nerakata, Puang. Iya sabbinna, Puang. Saya saksinya, ya Allah. Pernah satu malam dia hadir ikhlas, ya Allah. Lo maringkalinga nasi agama, jangan, ya Allah, saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Maka ega tau belaki matu ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Makanya tabe ya ko loki massempajang, Pak, Ibu. Ibu. Ya ko loki massempajang aja kita mangongko onroang. Aja kita mangongko onroang. Semakin banyak yang kita tempati bersujud, semakin banyak yang menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Oba. Oba. Itu kata mangongko onroang ko caca bala. Alhamdulillah. Oh, Imam. Itu? Engka to masigi pa, tania ko caca bala. Engka to masigi pa, engka jamaahna mangongko onroang. Iyaro sajadana micai apa ko engka palette na terlambat apoi. Bah, ini. Engka to tau makkoro padi. Tapi pae lette-lette kiana tu tong lette-lette ko to massempajang sunnah pa hikmahnya apa? Yang kita tempati bersujud itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Makanya lette-lette muki pa ko to massempajang sunnah. Cuma aja to siki naloki onrona makkunrai. Masalah. Makko to per makkunrai aja tollo yolo. Onrona pu imang tonroi. Biasanya gitu tau jangan. Lette-letteki supaya banyak yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta, "Al mautu babun," iyaro mateangnge siddi babang pintu, "wa kullun nas dakhiluhu." Dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Kita semua yang hadir ini, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, akan masuk pada pintu yang namanya kematian. Makanya dau mutaillau tu mate. Ibu, Ibu, aja ne taillau ya mateangnge, Bunda. Ya. Tapi biasa toji tu makkunrai ko masussa-sussa pakkelonanna biasa ni massu adanna makalellai. Ai, iya ko makkoni sussa ulebbireng mani matewe. Biasa ki. Deh, karena ki biasa. Si, biasa ki? Iya. Iya, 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 iya. Tabe bunda, tabe bunda. Iya, ada-ada nacciangi agamata. Deh, Bu. Nacciangi agamata, napaggurumi Nabitta siddi paddoangengnge. Iya, iya, natawa lisu bunda. Apa paddoangenna? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Iya, paddoangenna. Tapalami? Tapalami? Yo, Pak. Aja nayulangi Bunda Besti, tapi yang kita cukup menonton ki yu. Aha. Besok insya Allah kita upload di yu. Makanya ko menonton Bunda Besti YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah. Itu nama channel saya di yu. Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti, subreker, subscribe di, insya Allah tonton saja YouTube-nya di Nukman Besti. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoniro kapang ale separang-arang apa Ibu aja nak makkutana maka ditambai piga to de, yang jelas melo nappaja. Engka ga jalangkote, engka jalangkote. Paresse tu jalangkote, Bunda Besti. Aku makaddo ni tu jalangkote, makko tu kaddo na bittiku, aku kengkeng. Mabatu ni. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak, meninggal dalam keadaan husnul. Iya naro cita-citata, Pak. Iya miro cita-citata monro ko lino, Pak. Apa itu? Tannapodo manari wettunna engka malaika melo cabu nyawata. Kita ini mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Masya Allah. Man qala la ilaha illallah, barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah di akhir hayatnya, dakhalal jannah, masuk surga. Mengapai? Wah, ini makan jana. Makanya, Ustaz, iya jero kasi keluarga dia nak kasi nulle mate. Itulah sehingga kata Rasulullah, iya ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut. Laqqinu mautakum la ilaha illallah. Iya ko engka keluargata dalam keadaan sakaratul maut, Bunda Besti. Ayo. Pak Besti, lusiki matu bolata, wih, madodong bapak. Laqqinu mautakum la ilaha. Talkinkan di telinga kanannya dengan lemah lembut. La ilaha illallah. Aja tagora-gorai, Bunda Besti. Di, Ibu. Aja tagora-gorai. Biasa tu yang katau, makkunrai ji tu, makanya tu yang parengngerang, Bunda. Ih, ih. Madanni kasi bapakna indona. Ambai. Ambai. Talkinkan, Bunda Besti. Aja taparingkalingaiwi ada-ada tolino. Talkinkan. Nah, tahangi teri. La ilaha. Sakit memang mati, Pak Ibu, sakit. Iya. Peddi, baik yang ditinggalkan maupun yang meninggalkan sakit, Pak Ibu. Sakaratul maut itu sakit, kata baginda Rasulullah. Ri wettunna melo icabu nyawana Nabitta, lettuni okko tenggorokanna. Apa kata Rasulullah? Malakal maut, pappisau jolo, ya. Ada yang saya ingin sampaikan kepada umatku, kata Rasulullah. Malakal maut. Innal mauti la sakarat. Sesungguhnya mati itu ada sakaratnya, wahai malakal maut. Maka dia malakal maut, iya, ya Rasulullah. Weh, peddi pagaja pale mateangnge, malakal maut. Apa kata malakal maut? Ya Rasulullah, saya sudah ringankan 70 kali lipat, ya Rasulullah. Ambil yang baik. Oba. Oba. Sakit itu mati, Pak. Peddi amateangnge, mau ngaji, sakit. Sakit itu mati, mau ngaji. Makanya Nabitta, malakal maut, peddi pagaja pale amateangnge. Malakal maut, saya ingin berdoa kepada Allah sebelum engkau cabut nyawaku, saya mau minta kepada Allah. Apa doanya baginda Rasulullah di akhir hayat beliau? Naila doang mana ki, Pak? Apa padoanganna Nabitta? Ya Allah, ya Tuhan kami, cukup ni peddi'na amateangnge, ya Allah. Iya nakasi pirasaiwi. Tappa-tappa manenna peddi'na amateanna ummaku. Mulai dari umat yang pertama sampai umat terakhirku, ya Allah. Pattappa manenna peddi'na. Aja nakasi ummaku napirasaiwi peddi'na amateangnge, Masya Allah. Dikabulkan oleh Allah, Pak Yusuf. Hai, Pak. Bapak. Dikabulkan oleh Allah. Natarima padoanganna Nabitta. Apa kata Allah? Saya terima doamu, ya Rasulullah, tapi saya punya cara tersendiri untuk meringankan sakaratul mautnya umatmu, kata Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Ri wettunna mate Nabitta, we, idi nasempa nillau doa apa. Aja na napirasai peddi'na mateangnge ummaku. Wah, aja. Iya. Oleh karenanya aja ki namasekke masalah walaupun Nabitta Muhammad sallallahu alaihi. Oh, maliweng ni. Iya, makkoniro kapang ada sembarang-arang apa di. Yang kedua na masih mai. Aja naku makkutama nasaba makkaddoni onde-onde. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya tawe, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, kita hadir pada malam ini engka dua tujuan, Pak Ibu. Yang pertama mendoa, illau doangang alena almarhum Patris. Yang kedua, insya Allah asipulung-pulungetta wenniwe, nasaba melo i massidekka keluargana bainena almarhum.